Saluton al ciui kastuanoi, mi nomiĝas Marian Hajovski kaj mi dezirus fari por vi prezentaĵon pri Esperanto kiel lingvo de muzikciencoj. Unue mi dezirus danki al ĉiuj organizantoj pro tio, ke mi ricevis inviton kaj estas por mi granda honoro, ke mi povas kun ĉi tiu bonega aro de esperantistoj prezenti kelkajn ideojn. Kaj estas kiel ni scias konferenco tre multfaka kaj tio estas samtempe tre granda avantaĝo kaj ni povas lerni pri tio kion faras aliaj sciencistoj aliaj fakoj, sed ankaŭ tio povas krei etan problemeton, nome ke ne ĉiuj spektantoj estos sufiĉe preparitaj por kompreni ĉiujn elementojn de ĉiu prelego el ĉiu fako. Sed mi provis fari mian prelegeton tiom facila kio tio estis ebla, sed en kelkaj fragmentoj de la prelego mi devos uzi eble iomete komplikajn por certaj partoprenantoj terminologiaĵojn. Ankaŭ por ĉio iru glite kaj glate mi skribis mian prezenton, mi skribis iomete mian tekston, kaj do ni provu komenci. Esperanto kiel lingvo de muzikciencoj. La celo de ĉi tiu prelego estas konsideri la nunan staton de la Esperanta muzikterminologio kaj provi respondi al la demando, kiom grade lingvo internacia povas esti efektive utiligata kiel komunikilo sur la kampo de muzikciencoj. La prezentata temo estas parto de mia esplorprojekto Esperanto muzikkulturo, kiun mi realigas en la Fakultato de Muzikteorio ĉe Muzikakademio en Lodzo, Pollando. Por la bezonoj de mia laboro la nocion Esperanta muzikkulturo mi traktas tre vaste, kiel ĉion, kion esperantistoj kreis aŭ eble ankoraŭ oni povas diri produktis simbole rilate al muziko. En ĉi tiu kunteksto kompreneble eblas distingi kelkajn apartajn branĉojn. Certaj, kiel areoj de populara muziko aŭ de esperantaj kantaroj estas mem evidentaj kategorioj. Aliaj, kiel esperantistaj konsideroj pri muzikterminologio aŭ pri proponi reformi muziknotacio, iom malpli. Sed malgraŭ ĉio ili ĉiuj restas, laŭ mia kompreno, parto de tre vaste komprenata muzikkulturo de esperantistaro. Mia prezentaĵo havos du partojn. La unua havas enkondukan karakteron. Kadre de ĝi mi volas konsideri tion, kio kovras sin sub la nocio muzikscienco. Ĉi tiu parto de la referaĵo estas aparte grava por konsciigi al si kaj la enorman agadkampon, sur kiu muzikscientistoj laboras, kaj kun ligojn inter ĉi tiu fako kaj aliaj sciencoj kaj fizikaj kaj homaj. En ĉi tiu konteksto aperas interesa demando, nome, ĉu efektive eblas trakti muzikciencon kiel homogenan kaj unuforman fakon. Nur sur ĉi tiu fono eblas poste determini la veran amplekson de la muzikscienca lingvaĵo kaj kompari ĝin kun jam ekzistanta esperanta muzikterminologio, montri problemojn, kiuj rilatas la esperantan muzikterminologion kaj indiki eventualajn mankojn. Kaj pri tio temos la dua parto de nia referaĵo. Do, unue ni konsideru la nocion muzikscienco, aŭ muzikscienco, ĉi tiu litero jo en la parentezo estis prenita tute intense, kaj mi pensas, ke dum nia prelego ni venos, kaj provos konsideri ĉu vere ni povas paroli pri muzikscienco, ĉu pli bone pri muziksciencoj. La termino muzikscienco estas kutime interpretata kiel identa kun muzikologio. Ni devas tamen memori, ke ĝi fariĝis akademia fako, almenaŭ en Eŭropo, nur dum la dua parto de la deknaŭa jarcento kaj en la komenco de la dudeka jarcento. La lando, kiu unue antaŭiĝis en disvolvigado de muzikologio, estis Germanio, sekvis ĝin Francio kaj poste aliaj landoj.
kiel du plej gravajn simbolajn datojn en la historio de la fako oni povas konsideri la jaron 1863, kiam aperis la unua muzikologia scienca revuo en Europo, en Germanio. Fakte, Jarbücher für musikalische Wissenschaft. Kaj la jaron 1885, kiam Guido Adler, germana muzikologo, detale nomis apartajn branĉojn de muzikologio kaj difinis iliajn studobjektojn. En postaj jaroj muzikologoj kree disvolvadis kaj reformuladis liajn konceptojn. Kvankam muzikologio fariĝis universitata fako relative malfrue, necesas rimarki, ke fundamenton por la nova scienco kreis muzikistoj, muzikteoriistoj kaj historiistoj de la dekoka kaj la unua parto de la deknaŭa jarcento. To ni esence por kompreni, kio estas muzikologio aŭ muzikscienco, ni devas iri retroen. Kiel plej eminentajn personojn el ĉi tiu periodo oni povas mencii ekzemple Lorenzon, Christopheron Mitzleron, German Polan multfakulon, jest fizikisto, presisto, matematikisto, historiisto kaj amatora komponisto. Kaj Mitzler en 1730 kreis la unua muzikscienca asocion. Alia eminentuloj el tiama epoko, Padre Martini, Charles Berney aŭ Nicolaus Forkel provis prilabori la generalan historion de muziko, kiel unuaj personoj ili fakte faris tion. Kaj en la komenco de la deknaŭa jarcento Franz Joseph Petit publikigis kaj eldonis monumentalan verkon Biographie celle du musicien et biographie générale de la music. Kaj ĉi tiu verko estas vere enorma, vasta, ĝi kolektas multajn aferojn pri la muziko kaj datumojn, datoj pri ne tre vaste konataj komponistoj kaj ni muzikteoriistoj kaj muzikologoj uzas ĉi tiun publikaĵon eĉ nun. Parolante pri muzikscienco necesas ankaŭ mencii terminon muzikteorio. Temas pri fako en Eŭropo ekzistanta ekde antikva periodo, simbole ekde tempo de Pitagoro. Kaj la studobjektoj de muzikteorio estas antaŭ ĉio reguloj de komponado, kaj ĉio kio koncernas de komponadon, do ekzemple notacio, kontrapunkto, harmonio, muzikaj agordoj. Analizo de muzikverka strukturo kaj ĝenerala filozofia pripenso pri esenco de muziko, czyli kio estas muziko. Muzikteorio kiel fako esence troviĝas je en la limzono inter scienco kaj arto, komprenata kiel muzika praktiko, do la artoj komponi kaj plenumi muzik verkojn kante aŭ instrumente. Nuntempe oni plej ofte traktas muzikteorion kiel subbranĉon de muzikologio, sed ekzemple en certaj landoj, tio estas ankaŭ Pollando, estas fako muzikteorio, estas fako studebla disde muzikologio. Kaj la rilatojn inter ambaŭ fakoj ni ankoraŭ pridiskutos. Tamen ni revenu al la ĉefaj konsideroj de la prelego. Sur ĉi tiu ekrano, sur ĉi tiu bildo, vi povas vidi neplenan liston de aŭtoroj, kiuj provis sistemigi muzikciencon aŭ muzikologion. Do kiel ni jam diris, la unua persono, kiu difinis branĉojn kaj studobjektojn de muzikscienco, estis Guido Adler. Kaj similaj provoj faris en la dudeka kaj la dudekunua jarcento multaj aliaj muzikologoj, kaj kiu povas ŝajni tre interesa kaj pripensenda, antaŭ ĉio germanaj. No, ĉi tiu temo evidente tre vaste interesis germanajn muzikologojn pli ol aliaj. Sur la bildo mi donis nomojn de la plej gravaj aŭtoroj. Kompreneble la listo ne estas kompleta, ĝi estas mallonga trarigardo de la problemaro. Nun ni diru iomete pri tio, kiel oni tradicie dividas muzikologion en apartajn branĉojn. Do muzikscienco oni tradicie dividas en tri branĉojn. Unue ni vidu la generalan, iom pli simpligitan bildon de la fako, kaj nur poste ni iru al
la detaloj. La unua branĉo estas muzikologio historiografa ja okupiĝas ĝi ĉefe pri diversaj aspektoj de malnova muziko. Kompreneble tio kiel ni difinas malnovecon de la muziko ne estas tre preciza. Ekzemple en la fino de la dudeka jarcento tio kutime signifis muzikon komponitan ĝis la fino de tiel nomata longa deknaŭa jarcento do fino de la periodo komprenata en Eŭropo kiel komenco de la dudeka jarcento do la eksplodo de la unua mondmilito. Muzikologio historiografia tradicie okupiĝas nur pri artaj verkoj de profesiaj komponistoj antaŭ ĉio eŭropaj aŭ komponaĵoj skribitaj en eŭropaj stiloj. Nuntempe oni komencis feliĉe iomete ekster Eŭropigi ĉi tiun tro eŭropecan branĉon de muzikologio kaj inkluzivigi en ĝin ankaŭ profesian muzikon de ekster eŭropaj kulturoj, kaj tio estas tre bona laŭ mi, ĉar profesian muzikon oni povas trovi en preskaŭ ĉiuj partoj de la tero, ne nur en Eŭropo. Studobjektoj de la dua branĉo do muzik-etnologio estas popol muziko de diversaj etnoj kaj nacioj, kaj en Europa perspektivo, ĉar ni devas memori, ke ĉi tiun dividon kreadis ĉefe eŭropaj, aŭ preskaŭ nun eŭropaj muzikologoj, temas pri muziko de ekster okcidenta Eŭropo ĝenerale. Do muzik-etnologoj en Eŭropo kutime studas ĉinan muzikon, araban muzikon, muzikon de Barato, Kotopo, de afrikaj landoj. Ekde la okdekaj jaroj de la dudeka jarcento oni ankaŭ komencis inkluzivigi en ĉi tiun subfakon studadon de stiloj de populara muziko, ekzemple popo, roko. Mi vas memori, ke ekde komenco de la muzikologia fako, ĝis preskaŭ fino de la dudeka jarcento oni kutimis tute ignori la popularan muzikon kiel tian. Kaj nur nuntempe ĝi estas agnoskata kiel temo inda je muzikologoj. Tio povas esti iomete ridinda, sed tiel fakte estis. La trian branĉon oni kutimis nomi muzikologio sistemeca. Tio pli malpli samas kun la kampo de muzikteorio. Temas do ĉefe pri analizo de interna strukturo de muzikverkoj kun aŭ sen historia kunteksto, esplorado pri moderna arta muziko kaj ankaŭ tiaj sferoj kiel muzikpsikologio, muziksociologio ĉu muzikpedagogiko. Usona muzikologo Josef Kerman en la okdekaj jaroj pripensadis, ĉu ne estus ĝuste inkluzivigi en muzikciencon du aliajn subfakojn aŭ subbranĉojn, profesian muzikĵurnalismon kaj tion, kion li nomis muzikologio aplikata do historiema koncertato, do provoj rekreadi malnovajn koncertpraktikojn. Sed liaj ideoj ne estis ĝenerale akceptita de la muzikologistaro. Nun mi iru al pli detala kaj fakte pli ĝusta divido de muzikologiaj subbranĉoj kaj fakoj, kaj mi donos ilin laŭ la divido de pola muzikologo Maciej Gołąb. Mi ne elektis lin kiel la plej bona, ĉar li estas polo, sed ĉar lia divido estas tre interesa i estas tre nova, ĉar venas el la jaro 2003. Kaj ĝi tre reinterpretas la malnovajn dividojn. Ĉar ĝi estas tre longa, mi donis ĝin sur tri bildoj. Do muzikologio historiografia en ĉi tiu perspektivo konsistas el jenaj subfakoj: paleografio, do studo pri malnovaj muzikaj fontoj. Same kiel esplorado pri muzikaj fontoj, la diferenco estas, ke paleografio pli fokusiĝas pri skribita notacio, kaj esplorado pri muzikaj fontoj ankaŭ pri literaturaj fontoj. Plie ni havas leksikografion, do studo pri muzikaj terminoj, diskografio muzik
fonografio, music filmografio de sudo kritiaj materialoj. Kaj poste sur la campo de historia music scienco, la subcampo de historiografa muzikologio, ni havas faktografion de muzikulturo, do kiu komponisto vivis kiam, kiu oni komponis, aŭ ŝi to po. Objekta muzik historio, ĉi tie ni havas partojn de muzik teorio, historio, denotacio, formoj, ĝenroj, stiloj, ktp. Kaj poste studadon pri tio, kiel en la historio oni vidis la muzikon do socia kaj psikosocia muzik historio okupiĝas ĉi tie unu el la subfakoj. Ni havas historion de muzikiloj kaj de koncertpraktiko kaj historion de muzikpercepto. En la branĉo de muzikologio sistemeta ni povas vidi fortajn kunligojn nuntempe kun aliaj sciencoj. Do bonvolu aparte rimarki kampojn de instrumentologio, do studado de konstrumanieroj de muzikiloj, do tre teknika fako fakte. Ni vidu fakon sub fakon normiga muzikteorio, komprenata de gobon kiel esplorado de fizikaj fundamentoj de muzikoj. Kaj ankaŭ ni vidu priskriban muzikteorion, kiu okupiĝas ĉefe pri analizo. La aŭtoro tamen rimarkis, ke elementojn de muzikteorio ni povas fakte trovi en ĉiuj branĉoj de muziksciencoj. Kaj la lasta bildo pri ĉi tiu divido, ni vidas ĉi tie tre interesan neologismon. Anstataŭ muziketnologio ni havas muzikan kulturologion. Mia opinie tre ĝusta kaj interesa inventaĵo, ĉar ĝi bone priskribas la nunajn tendencojn en muzikscienco, kiu daŭre pli forte fokusiĝas pri esploroj de kultura aspekto de muziko kaj aparte je ĝenroj de populara muziko kaj je sonosfero de urboj. Kaj ĉi tie ni havas ĝenerale popolan muzikon, ekstereŭropan muzikon, sed tiu pli kaj pli eniras la ĉefan muzikhistorian subbranĉon, kaj ankaŭ ni vidas ĉi tie studoj de ekzemple urbaj subkulturoj KTP. Kaj ni provu ankaŭ resumante la unuan parton de mia prelego vidi kiom da diversaj branĉoj aŭ fakoj parencaj al muzikscienco ekzistas. Do historio, etnologio kaj kulturaj sciencoj generale, arkeologio, psikologio, pedagogiko, matematiko kaj fiziko bezonataj en akustiko ekzemple, inĝenieraj kaj teknikaj sciencoj bezonataj i okupiĝas pri tio, kiel oni konstruas instrumentojn, literaturaj sciencoj, ĉar muziko ekde sia ekzisto estis ĉiam forte kunligita kun la lingvo, do ankaŭ ni havas lingvistikon, studon pri teatro, kino kaj baleto kaj kompreneble ĵurnalismo, kiu estas grava, ĉar ĝi donas al ni diversajn muzikajn idiotismojn. Do vidante ĉi tiun liston, vere ni povas pensi, ĉu estas eble, ke unu opa muzikologu, muzikciencisto, vere povos okupiĝi pri ĉiuj branĉoj kaj subfakoj de muzikscienco. Laŭ mi tio ne eblas kaj mi ne konas tian ekzemplon en Pollando nek eksterlande. Sed malgraŭ tio ĉiu muzikologo aŭ teoriisto devus havi almenaŭ surfacan konon de aliaj kampoj de muzikologio ol tiuj, pri kiuj li aŭ ŝi specialiĝas. Do, ni saltu finfine al la ĉeftemo de mia prezentaĵo. Unue mi proponas trarigardi jam ekzistantajn esperantlingvajn publikaĵojn pri muziko. Kiel ni povas ekvidi, sur la listo troviĝas laboraĵoj pri muzikterminologio. Kvankam ekzistas skribitaj en nia lingvo unuopaj verkoj popularsciencaj pri muziko, ekzemple la libro de André Chéquiot pri Richard Wagner, kaj ankaŭ fakaj artikoloj, kiuj aperadis de tempo al tempo, ekzemple en bulteno de Muzika Esperanto Ligo aŭ en Scienca Revuo, sed la unuajn popularverkojn oni ne povas vere trakti kiel sciencaj,
temas prestiente critorio ne pri valoro de tiai tiai libroi. Kai la duai estas ege mal nombrai. Anti ĉi tiu problemo mi ankoraŭ revenos ĉe la fino de mia prelego, kiam estas tempo por resumi ĝin. Do, kiel ni povas vidi, esperantlingvaj muzikfakuloj interesiĝis antaŭ ĉio pri muzika terminologio kaj malpli pri praktika utiligo de Esperanto kiel lingvo de muzikscienco. Do bonvolu ankaŭ rimarki, ke ĉi tio ne estas riproĉo de mia flanko, sed simpla konstato de la faktoj. Se ni ankaŭ volus indiki la plej gravajn laŭ mi muzikajn terminarojn, tiuj ĉi estus la muzika terminaro de Montagu Butler kaj Frank Medic, ĉi estas la dua pozicio sur la listo. Ĝi estis tiel grava, ke ĝi estas kelkfoje represata laste en 1992. La esperantlingvan muzikan leksikonon de Brian, ankaŭ Brian devas agnoski kiel tre gravan. Kaj ankaŭ mia opinie la muzika terminaron de Bertilo Venegren, kiu sufiĉe kompletigis la muzika terminaron Esperanto rilate al ekzemple afrikaj perkudinstrumentoj aŭ ĝenroj de popular muziko kaj ĉiuj teknikaĵoj, kabloj, ktp. Ni ankaŭ devas mencii ĝeneralaj vortaroj pri tiu kampo do piv kompreneble aŭ bildvortaron de Rüdiger Eichholz kaj ankaŭ interreton. Mia opinie nuntempe aparte grava estas esperantlingva Vikipedio, ĉar nur tie ni vere povas vidi la praktikan uzon de Esperanto sur la kampo de muzikteorio kaj muzikologio. Kvankam Wikipedia estas ĉefe populariga, ne stricte scienca entrepreno. Ke aldone estas gravaj multaj aliaj vortaroj kaj verkoj, ekzemple pri literaturo, do Parnasa Gvidlibro, de Kaloĉaj, la verko pri retoriko, de la penna, pri retorikaj figuroj de Till Dallenburg, KTP, kaj ankaŭ kompreneble terminaroj pri fiziko, matematiko, kaj tiel plu. Do, ni vidu nun, kion ni efektive havas rilate pri muzik terminoj. Do, ni czatas generale la bazan terminologion en Esperanto pri muzik teorio, do bazaj terminoj pri akustiko ni havas pri notacio, pri ritmo, metriko, taktoj, dinamiko kaj tempo, skaloj, gamoj, pri koncert, praktiko, kiel oni ludas la instrumentoj divers specajn, pri komponado bazaj nomojn de formoj, stiloj, ĝenroj, KTP, nomoj de instrumentoj kaj iliaj partoj, nomoj de elektronikaj muzikiloj kaj por muzikaj iloj, ĉi tiuj jam mencitaj kabloj, multajn terminojn literaturajn ni havas, pri poetiko kaj retoriko, kaj tio estas ekzemple aparte grava por mi, kiu tre ofte studas rilatojn inter muziko kaj literaturo en la deko kaj jarcento. Ni havas ankaŭ terminaroj matematika kaj fizika jam mencitaj, kaj ankaŭ gravas prezento ĉe esto de tradukoj de klasikaj literaturaj verkoj, ĉe muziko tre ofte premis tekstojn el tiaj klasikaj verkoj kiel Biblio, La Respubliko de Platono, eble en la araba mondo, el Korano mi ne scias, mi ne scias pri tio. Do tio estas pli malpli, kion ni havas en ĉi tiuj muzikterminaroj kaj ĝeneralaj enciklopedioj esperantistaj kaj vortaroj. Nun mi irante alla fino, pli malpli, dezirus montri kelkajn problemojn, kiuj troviĝas pri muzikterminoj en Esperanto. Eble mi ne elektis ĉiujn eblajn problemajn terminojn, sed mi pensas, ke ĉi tiuj kelkaj sufiĉos por montri, ke kelkaj apartaj terminoj vekas dubojn
inter esperantaj muzikistoj kaj ne estas ĉiam facile krei esperantlingvajn ekvivalentojn de muzikaj terminoj. Do ekzemple ni havas terminojn tono, sono kaj noto. Pri sono kaj noto la afero estas tre facila. Sono estas iu ne vere difinita solo la alteco de sono ne gravas, kaj noto estas simple sono skribita. Tion kion ni vidas sur papere. Sed pri la termino tono estas vera problemo. Tradicie ĝi povas esti komprenata en muziko je kelkaj manieroj. Nome en eŭropaj lingvoj ni povas kompreni la terminon tono. Ekzemple, kiel sinonimon de sono, kiel sonon kun difinita alteco, ĉi tiu kompreno estas tipa ekzemple por la angla kaj germana lingvoj, kiel muzikan intervalon, kiel modalon, no, efekte kiel skalon, kiel sonoron de instrumento, ekzemple ni povas diri bela tono de violono, aŭ eĉ kiel tonalton, do malpli nuntempe uzataj terminoj estas pitchy aŭ pitcho. Ekzemple, lauda difino troviĝanta en pivni devus uzi la vorton duto por la tono, sed tio ne estas vere ĝusta, ĉar ne ĉiu duto, fakte duono duto, estas la sama afero kiel tono. Ekzemple, Aragon en sia muzika terminaro, kiu fakte estas polemika verko, tute prave proponis uzi terminon tonon antaŭ ĉio kiel indikon de intervalo, kaj ne io kio estus komprenata kiel ekvivalento de sono. Kaj ankaŭ la termino tono en muzikpedagogiko estas aparte grava, kiam ni instruas infanojn pri muziko kaj ni instruas al ili gamojn. Ni dividas la gamojn ne en intervalojn, duto, trito, kvarto, koto po unuet, i ona ni enkondukas nur poste, sed ni parolas nur pri tonoj, komprenata kiel intervaloj kaj duontonoj. Alia problemo estas ekzemple terminoj kiel pitcho, tonalto, sonalto, diapazono, do tio estas nomo de precize alteco de tono kaj fakte de standardo kiel ni agordas muzik instrumentoj. Nuntempe ŝajnas venki la termino tonalto, kvankam eble plej ĝusta povus esti termino sonalto, termino pitcho kaj pitcho estas nuntempe vere malpli uzataj. Aliaj problemoj estas nomoj de intervaloj kaj akordoj, aliaj ol majoraj aŭ minoraj. Mi povas ekzemple ludi ilin per mia fluto do majora akordo minora. Sed ili ne estas ĉiuj akordoj. Do ekzemple la granda diskuto estas kiel nomi tian akordon. Ĉu maksimuman? Ĉu augmentitan? Ĉu eble kiel tre interese proponas Bertillo Venergen egan? La sama problemo pri tio. Ĉu tio estas minimuma, malaugmentita? Aŭ eble eta akordo, tio ne estas ankoraŭ absolute difinita en la Esperanta muzik-terminologio. Alia interesa kazo, la termino tonmetado. Ĝi estas tre interesa, ĉar estas surpriza manko de ĝi en la ĉefaj esperantlingvaj terminaroj. Mi pensas ĉi tie prefere pri la terminaroj de Butler kaj Merrick, kaj pri la terminologio de Briano. En la fiksita formo ĉi tiu termino tonmetado aperas laŭ tio kion mi esploris nur unue en la terminaro de Bertillo Venergren kaj poste en Wikipedio. Oni eble ankaŭ povus pensi, ĉu nebona alternativo estus uzi la terminon teksturo, ĉar fakte temas pri teksturo de muziko, kvankam termino tonmetado eble estas pli esperanta ol teksturo. Alia interesa manko, ne nur en esperanta muziko terminologio, sed ankaŭ ekzemple en la pola, ni havas terminojn skalo, gamo, generale estas
bone comprenate kaj ne donas problemo, sed ekzemple estas termino kiu funkcias en la angla kaj germana lingvo. Ĉi tiu termino en la angla estas prenita el la antikva greka lingvo, temas pri genus. En germana lingvo precipe en la dekoka jarcento oni uzis terminon ton geschlecht, al ton geschlecht, do genro, muzika genro. Temas pri specialaj tipoj de muzikaj skaloj en muziko de antikva Grekio, sed ankaŭ en la muzika Europa, precipe ekde deksesa ĝis moderna. Dexis a jarcento dis moderna tempo. Mi trovis en Wikipedion tre interesan terminon por uzi sur ĉi tiu problemo, tio estas termino genro. Sed ĝi ne estas ĝenerale ankoraŭ akceptita en Esperanto. Kaj ni saltu al la lasta ekzemplo, nome indikoj pri dinamiko kaj tempo, ĉar tie ni havas preskaŭ tutan kaoson. En esperantlingvaj eldonaĵoj oni trovas tri sistemoj por adapti la nacilingvajn nomojn pri dinamiko kaj tempo. La unua estas lasi originalajn italajn aŭ alilingvajn terminojn. No ty jesteś tutaj komprenebra, a principe la italiej terminoj estas generale uzataj en la muziko ankoraŭ nun. Alia opcio, la dua, estas esperantigi la italajn vortojn, ekzemple itala adagio, en pivoni havas sugeston adagio. Kaj to po. Kaj la tria... fremdajn ni diru terminojn. Do anstataŭ adagio en itala ni povos diri malrapide. Kaj laŭ tio, kion mi rimarkis ankaŭ en eldonaĵoj de esperantista muziko, neniu sistemo estas vere akceptita kaj ĉi tiu kampo de muzikteorio laŭ mi daŭre bezonas prilaboradon, kaj mia opinie la plej bonan vojon estus aŭ lasi la italajn vortojn senŝanĝe, aŭ plene esperantigi trovante ekvivalentojn, adagio malrapide, allegro ĝoje. Mi ne estas feliĉa kun adaptoj kiel adagio, adagio aŭ allegro, allegro aŭ similaj. El trovajoj. In ĉi tiu kunteksto tre instruiteca estus pristudi analogiajn problemojn en lingvoj, kiuj neniam estis ĉeflingvoj de muziko, almenaŭ en Eŭropo. Kaj la ĉeflingvoj de muzikteorio ĉiam estis unue latina, poste itala, franca, germana kaj nuntempe ankaŭ la angla. Do bona ideo estus ekzemple pristudi kiel disvolviĝadis la muzik terminologio en la pola lingvo, kaj pri tiuj aferoj skribis pola muzikologo Grzegorz Dąbkowski. Do, sciante pri tio, kion ni havas, ni povas iri al tio, kio mankas. Do, ekzemple estas mankoj en terminoj aŭ pri terminoj pri malnova muziko. Do ekzemplo malnova notacio, malnova instrumentoj. Iom estis en ĉi tiu kampo farita sen daŭre kiel muzikisto, kiu okupiĝas ĉefe pri muziko de renesanca kaj baroko periodo, no, mi sentas daŭre mankojn. La alia afero estas terminoj pri ekster Europa, aŭ ekster Okcident Europa muziko. Multe da bonaĵoj pri tio ni trovos precipe en terminaroj de Briano kaj de Wenner-Gren, sed pri tiu kampo devus okupiĝi personoj pli kompetentaj ol multaj okcident-eŭropaj muzikistoj. Do estus mia opinie tre bona, se esperantlingvajn terminojn povus ankaŭ prilabori ĉinaj muzikistoj, ĉina muziko, arabaj muzikistoj pri araba muziko kaj tiel plu.
Mankas ankaŭ terminoj pri muzika pedagogiko, iomete ankaŭ ni ŝuldas al Bertilo Venegren, kiu enmetis kelkajn terminojn pri aŭda trejnado, kaj tio estas tre bona, sed ĉi tiu sfero preskaŭ tute ne estis studita rilate al Esperanto. Kaj kompreneble mi sentas, ke mankas iomete da esperantlingvaj muzikaj frazeologiaĵoj do idiotismo, ĉi tio estas precipe grava, se ni volas aŭ legas recenzojn de esperantlingvaj diskoj, eldonaĵoj en esperantlingva gazetaro, kaj mi sentas, ke iomete tiaj idiotismoj mankas, ke eble oni povus iomete pensi pri disvolvo de ĉi tiu sfero. Kaj la lasta bildo de mia prelego, ĉar mi ne volas enui kaj stanojn pli longe, kelkaj resumoj. Do, unue, kiel ni povas vidi, muzikscienco ne estas homogena kaj unu forma fako. Due, efektive, mi havas bazan muzikaj muzikteorian terminologion Esperanto, ĝi estas relative bone prilaborita, malgraŭ kelkaj problemoj. Ĉe tiu problemoj, kiujn mi montris, ili estas sed ne estas tiel grandaj, ke oni ne povu uzi jam nun Esperanton kiel lingvon de muzikscienco. Tio estas facile diru riparebla afero. Sed tio, kio videblas kaj senteblas, estas preskaŭ tuta manko de praktika uzado de Esperanto en muziksciencoj. Kaj kiel mi diris, mi trovis apenaŭ kelkajn profesie skribitajn artikolojn pri muzikologiaj problemoj, ĉefe en la bulteno de Amerikan Scienca Revuo. Mi ankoraŭ serĉos ilin, mia serĉado ne estas ankoraŭ finita. Do, mia opinie tre helpus al nia lingvo, aŭ precipe al ĝia utiligo sur la kampo de muzikciencoj, kompletigi la terminologion kaj solvi ekzistantajn problemojn praktike. Do, ekzemple, tradukante artikolojn el naciaj lingvoj al Esperanto, tradukante artikolojn el diversaj muzikciencaj subbranĉoj. Oni devas ankaŭ eble poste strebi, ke Eŭropa kaj ekstereŭropa muzikologistaro ekakceptu Esperanton kiel unu el lingvoj utiligeblaj por la bezonoj de la scienca komunikado. Do mia opinie tute necesas labori interne ene de institucioj muzikciencaj, ne nur en Esperantujo. Kaj laŭ mi tio estas la lasta punkto. Praktika utiligo de Esperanto estas laŭ mi aparte grava por homsciencoj. Tiel estas, ĉar kiam homsciencistoj skribas siajn disertaĵojn, ili funkcias ne nur kiel verkoj sciencaj, sed ankaŭ multflanke, ekzemple kiel verkoj literaturaj. Tial bone faritaj ekzemple laboraĵoj pri historio aŭ sociologio povas legi ne nur specialistoj, sed ankaŭ ĝenerale edukitaj homoj. Do, tiel ni iras al la fino, kaj restis al mi danki pro la atento, kaj ni vidu, ĉu estas iajn demandojn. La unua estas, kio estas la plej fidinda loko por trovi la ĝustan terminon en Esperanto. No, tio estas tre malfacila respondo por ĉi tiu demando, ĉar mi pensas, ke en la demando temas pri muzikterminoj. La problemo estas, ke iamaj muzikterminaroj estas nerepresataj tre ofte, kiel mi diris, la plej fidindajn kaj plej bone prilaboratajn mi trovas la vortaron de Butler, terminaron de Butler kaj Mering, sekve tiujn de Bertilo
Venne grandie felice estas consultebla sur la retpaĝo de la aŭtoro kaj ĝi estas aktualigata daŭre de Bertillo Wennergren. Tio estas vere bona afero laŭ mi, kaj mi tre ege valoras ĉi tiun terminaron de Bertillo Wennergren. Verdire, kaj ankaŭ tre instruiteca estas terminaro de Johann Baptist Briano, itala jam mortinta komponisto. Ĝi estas tre bona, tamen ĝi estas tre malfacile atingebla. Mi devis mendi ekzempleron en Vieno en la kolektaĵo de esperantlingvaj presaĵoj kaj nur tiel mi povis konsulti ĉi tiun terminaron. Oni povas ankaŭ konsulti Wikipedion, sed pri Wikipedio esperantlingva estas pri muzikaj artikoloj. La problemo estas, ke pli bone estus konsulti ĉi tiun artikolon konante antaŭe ĝeneralan muzikterminologion. Tamen mi devas rimarki, ke la nivelo de muzikartikoloj en esperantlingva Wikipedio estas pli kaj pli alta. Ekzemple certaj artikoloj estas skribitaj, verkitaj en Esperanto pli bone en la ekzemple mia nacia pola lingvo. Aŭ ekzemple ni prenu artikolon pri Johann Sebastian Bach. Do se ni ne havas aliron al aliaj fontoj ol tiuj en la interreto, ni povas serĉi ie podofojn kun terminaroj, muzikterminaroj. Mi trovis ekzemple rete, mi ne memoras nun ĉe kiu retpaĝo, terminaron de Mary Kay Butler kaj la unuan terminaron de Menil, sed ĉi tiun de Menil havas nur historian valoron nun. Ni povas trovi artikolon en la esperantlingva Wikipedio kaj ankaŭ ĉi tiun tre bonan vortaron, terminaron de Bertillo Wennergren. Mi esperas, ke tio respondas la demandon. La dua demando estas de Malcolm Jones: kiel ni nomu la presitan muzikon por ĉiu instrumento? Voĉo, ĉu folio, parto aŭ partituro? En esperantaj muzik terminaloj oni uzas diversajn nomojn. Estas kutime aŭ parto aŭ voĉo. Sed mi sentas, ke ĉi tiu afero ne estas ankoraŭ fiksita, ĉar partituro teorie estas io por plimulte da voĉoj aŭ partoj. Kaj kompreneble ĉi tie oni povas vidi influojn de naciaj lingvoj, kaj tio estas aparte interesa afero, ĉar ofte mi rimarkis, ke ekzemple Italo Briano, kiam li verkis sian terminaron, li definitive uzis italaĵojn, kaj Butler and Merrick uzis ofte angliaĵojn, kiel ekzemple anglismojn, kiel ekzemple ĉi tiu iomete fifama nuntempe termino pičo, kiu estas ankaŭ la sama kiel vulgara nomo de certa parto de virina korpo, kaj pro tio ĝi estis anstataŭigita nuntempe per tonado. Kiel revenanta al la demando, ĉu voĉo, ĉu parto, tio ne estis ankoraŭ fiksita, kaj tio estas ankoraŭ unu el la muzikterminologiaj problemoj, kaj ankaŭ mi dankas pro tiu demando, ĉar ĝi ankoraŭ foje montras, ke estas certaj, ni diru, truoj en la praktika uzo de Esperanto sur la kampo de muziksciencoj. Sed mi kredas, ke plej bone kaj plej ĝuste estas solvi tiajn problemojn praktike, do verkante artikolojn kaj librojn pri muziko, eĉ se tio estas nur artikoloj ĉe Wikipedio. Ĉu estas iu alia demando? Ne. Do dankon al ĉiuj spektantoj, kaj mi esperas, ke mi ne tedis vin tro multe pri ĉi tiuj komplikaj muzikaj terminoj, kaj ĝis la revido ĉe venontaj spektaĵoj de KS.